No te compares con los demás. Tu éxito no es comprarte un Bugatti. Tu éxito es llenar la nevera para que toda tu familia coma. Eso es tu éxito. Y una vez eso esté solventado para siempre, tu éxito es llevar a tus hijos a República Dominicana de vacaciones. Pero tienes que ir midiendo el éxito según tu vida. Tú, ahora mismo, tu éxito es dejar de trabajar para otra persona y cobrar lo mismo que trabajarías en un salario con un jefe, yendo a una oficina, etcétera, etcétera, una fábrica o lo que sea, cobrarlo desde tu casa, en pijama, con un teléfono móvil. Eso es éxito. Tu éxito de ahora mismo.